أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. M be moolu bee kontoŋ na, m be moolu bee tentu la, m be moolu bee jayi la. Surtout UDP nkoolu, Busumbaalankoolu, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la baa baake. M be miŋ daani la, ali kartee dii Mohamed Kante, independent candidate, UDP independent candidate. Kartee ali a dii Mohamed Kante la, UDP independent candidate fo Busumbala. Busumbaalankoolu, Aja Yaamu Ndaw Yaaba le ka diyaamu. Ali ye kartee dii Mohamed Kante. Kaatu kuwolu a niŋ a keeɲaa lem. Saabali le taa nuŋ, Saabali, mansakundaa silata Saabali la. Bari moo a niŋ a la feeroo. Itolu niŋ i la feeroo ko Saabali te loo la. Ousainou Darboe fanaŋ niŋ a la feeroo. Bituŋ, ntolu fanaŋ ŋa Kante londi janniŋ kuwolu be close la, independent candidate, ate UDP la flaagoo taa noo la. Aduŋ maŋ pare palaasoo ye kenseŋyaa. Wo le ye a tinna UDP fanaŋ ye ɲiŋ ke. Ali ɲininkaaree ko, niŋ ali maŋ kuwo ko understand, ali n call. M be kuwolu explain ali ye. Ali n call n na number la. Aja Yaamu Ndaw Yaaba, 772 7378, puru ka kuma koyoo loŋ jee. Flyersolu be dii kaŋ ne. Mohamed Kante, a la boxoo a te ke la netemunkoo ti, bari ŋa feeroo ke le fanaŋ. A ye dondi ka netemunkoo le duŋ. Independent candidateolu bee, a ye cream le soto aniŋ black. Cream aniŋ finmaa, wo le mu a la boxoo ti. A la dondi ko netemunkoo, a ye wo le duŋ. Ali be a suutee la. Ali abaraka. Ŋa moolu bee tentu, ŋa moolu bee jayi.